Ono udolu. Na ka, na yacaqu ga o Seiasi Tamudu. Gone ga ni Serea ni Tasiri. Sa yabaki 22 tiko. A vuli mai Navuso na yabaki 2020 kei na 2022. Na ka sa vulica rawa mai Navuso na vakayagataki gauna vata kei na walewale ni teitei, tei dalo kei na susu manumanu. Na vuli Navuso sa mai taukena tu ga dua na vidalo. Na vakayagataki sara na gauna i noqu famu. Na inaki ga qo meu sa na harvest ga qo na tausala. Sa na cakava kina dua na noqu vale ni farmhouse meu ina noqu qele lisi. Dau teitei. Vaqo na kedra irai. Ga mai volivoli ga loma ni farm. 15,000 na ivesu. Vaqo sa tara tale. Rawa ga na vosota. Kei na cakacaka. Na buno ga. Sa rawata.